Tame student damlo de cuma ni melok kiri matum ke nang nang ko scheme bang, abi scheme sa bang. Lahai nang nang ke maching suwe tap bok ta. Tame itum rong arat atum hini isi kave pulo. Rong arat atum isi vet private kave pulo. Mondir therong lo bo, pari mondir hai. Church therong lo. Methang ajutang, methang arokom aphan kachinghon a-party lo. Lasi itum Mei karjudun. Pilo mei karjudun. Bang aphan nangthanlo pute Karbi atum ta nonke dhormo amen chetok longpo tangho. Nonke Rongker ahut ta government pen tangka longpo tangho. Nonke arong tin ta adam asar ahemtun longpo tangho. Nonke arong tin ta Rongker ahem longpo tangho. Jo lasonsi than nangji. Itum methang adhormo, halatum ke Christian le, halatum ke Lokhimon le, halatum ke Joy Guru le pu. Itum ke kasorsadun, kaita kasorsadun itum nangsi. Itum si khei aklengsi pu, itum ke kaita chipu. Seta khei aklengsi atum pini thelonglo. La Rongker adovan lo jo, chikirna ve jo. Neli gari humni ke pidor de dak ke chetang thelo. Ke Ingramsu pu ok chodim dak ke ho, jata avelo. Tipli ajo, phelang ajo lo, arni keso erset atum selo, non son tirpar ke avelo ke. Neli ta rong pharo isi aso se, rong suri ase, arong ke atum longbomlo. Chojun ahut ason ta ekdom, ha, son thepai thereng jo ho. Charlengleng, charlengleng kangni. Jo chini hurlo ke. Te lahai pensi dover nangji ma, mate laso along pen dover nangnelo pu thanai atum. Hako aron tong dover nanglang ma, mate nonke hemtun nangpo pu thanai atum puji. Laso alam lo si lahai aphan pute itum CM, EM, MLA, MP atum aphan chehangsi lahai akesung alam itum than-unsi hang nangji lahai. Tovar hanglo, tovar longlo ke, ring hanglo, ring longlo ke, hemtun hang nangnelo ma ante. Halaso aphan itum matha nangji mat. Kali ma lang di, la la ya.